Wahai rèng bâdâ bâsa. Ini kan. Wahai rèng bâdâ bâsa. Embiyan jhâ' ca'-proca' mon ka ana'na orèng. Karna adâ' carètana eppa' bân embu' nyoro jhubâ' mon ka ana'na dhibi'. Bhender? La marè èdu'aaghin, la marè ètapaèn, la marè èsadhâkaèn, kèng pagghun mellèr, ghuru kèng ujian. Bânnè kèng ta' èpamondhuk, bânnè kèng ta' èpasakola, bânnè kèng ta' èpangajhi, bânnè kèng ta' èpadidik, èdidik, èjâgâ, kèng abâ' pagghun èuji, karna ana' panèka bilâ kalowar, èpènta ta' èpènta langsung dhâddhi fitnah, karna ngangghuy innama, ngangghuy adatul lil hasr, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Dâ' la. Nabi dâ' iyâ, Nabi dâ' remma mon la dâ' iyâ. Jhâ' la ngangghuy innama. Pastè. Innama arè pastè. Yâ mon la pastè bâdâ remma'a, dhu jhâ' Allah ta' toman lècèk. Ujian ghi. Embiyan abhâjâng dhâng-kadhâng ana'na maso' ka lem sarongnga. Maso', ma. Enten mon bân kaulâ ta' èkacar. Jhâ' kèng terro tao ka aslinna rowa. Yâ arapa? Jadi yongko. Dhu èpajellas. Orèng kasemmek ongghu. Apolè andi' ana' binè', tèngghi ana' binè' manèng sèttong, la, adhu, la tèng-kalatèng keppa'an malolo. Karena cinta pertama bagi anak perempuan itu adalah ayahnya. Setelah berkeluarga, la ta' mèlo ayahnya. Bener, bener, bener. Ta' mèlo ayahnya. Bânnya' abhilâ lakèna, ta' kèra abhilâ ayahnya. Bâdâ tadâ'? Coba embiyan lakèna mon malolo èsala'aghi malolo bân eppa'na embiyan. Lakèna embiyan malolo èsala'aghi malolo bân eppa'na embiyan. Ghâridhu malolo bân eppa'na embiyan. Embiyan abhilâ lakèna napa abhilâ eppa'na? Ah, jârèya. Duh, yâ, lèrèng la. Èbhilâ malolo. Can mattowana. Jhâ' makè ghâridhu bân embu'en, ghâridhu bân embu'en embiyan. Padahal embu'en nèka palèng kasayang bân embiyan. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Siapa yang harus kami layani terlebih dahulu daripada kedua orang tua?" Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Ayahmu. Anèka ghâridhu bân embu'en, makon lakèna sè èbhilâ. Bâdâ? Iyâ, kok. Pangoca' tokang, "Wan, mon dâ' ito. Nèngghâ bân rèya, na', bân. Ko' ta' bhuto manto ka dâ' rèya. Enjâ' ko' nyèngghâ kèya." Wah, wah, tako', Pak. Bhender, kok. Ana'na pangoca' kèya, "Yâ kono ropa bân embu'." Dâ' la ta' mèlo embana la. Bânnya' èkasemma'. Abu. Salebur apa? Bânnè ghun lakè binè sè atokar, bhisan padâ atokar kèya. Atokar kok. Embiyan mon sanèka. Nèka ana' ghulâ. Jhân bhisan sèttongnga. Mangkèn nèka jârèya ana' ghulâ kèya.